I te rā tuatoru o te tangihanga mō te whītiki o te kī a Te Wharehuia Milroy ka whakaeke āna ākonga rau ki runga i a ia ki te tuku i ngā roimata o te aroha ki tō rātou pāpā. I rongo, i kite tā mātou kairipoata a Te Ōkiwa McLean i ngā nukunuku me ngā nekeneke o te wā kei Mātaatua Marae i a Te Okiwa. Hārata Ko Te Wharehuia tētahi o te tokotoru ā-paewhiti nā rātou nei Te Whare Wānanga o Te Panekiretanga o Te Reo i whakaara ake i te tau 2004. Me te aha mai anō ki mohoa nei, kua tipu, kua rea, kua whakangūngūtia ētahi o ngā tino pūkōrero me ētahi o ngā tino mātanga reo o te motu. Nō reira, i tae mātotoru mai Te Panekiretanga o Te Reo ki te tuku i te kupu teitei ki runga i tō rātou tohunga. Tēnā koe. He tā, he ahorangi, he hoa pirihonga, e tangi nei ki te whare o te whakaaro nui. E tangi nei, e tangi nei, e tangi nei. Engari aha, kua eke te wā ki te tangata, kāre taea te aha. Nō reira, me tuku pai noho tātou i a ia kia haere i tāna haere. E tatari mai ra tana kuia i a ia, ana, kei reira pea rāua e aha ana rā i tēnei wā. I whakaekea a Te Wharehuia e tōna rahi o Te Panekiretanga o te Reo, he wānanga i whakatūhia e te tokotoru ā-paewhiti mō te hunga matatau ki te reo kia matatau kē atu. Me te aha mārakerake ana te kite i tōna taieatanga mā roto i ngā tauira huhua. Me taku mihi nui ki a koutou katoa o tēnei reanga, ka ora Te Wharehuia i a koutou. E kore ia e riro, riro nei. Ka, ka ora i roto i tēnā, i tēnā o koutou i haramai ki te, ki te Panekiretanga. I tae mai hoki ngā iwi huhua o te motu i whai wāhi nui ki a Te Wharehuia. Ko Pare Hauraki, ko Ngāti Kahungunu anō hoki ērā. He iwi kua roa e taunakitia ana e te pukenga nei. I tae mai te tokotoru tapu ki a mātou nei wānanga reo i roto i ngā tai. Kei wareware hoki ngā iwi o Pare Hauraki ko tōna tupuna i whānau mai i Waingenui i a Pare Hauraki i te wai i haramai koutou o Tūhoe ki te kimi pū. Ka mutu ka whai wā au ki te tū i tēnei rā, māku ērā kōrero e whakatakoto. Ka nui nei tāna homai ki a Kahungunu. Ko te mātāmua tēnei o ngā kura reo, ko te kura reo o Waimārama tēnei kua eke nei ki a ia. Otirā, ko ngā kaupapa whakarauora reo a Kahungunu he mea tautoko e Te Wharehuia. Me haramai rā ka tika. Tae noa ki te Poari Matua o Te Kōhanga Reo me Te Kura Kaupapa Māori o Hoani Waititi Marae, i tae petapeta katoa mai. Ngā kaiako kei roto i ngā kura, ngā kura kaupapa Māori, he nui rātou, ngā kaiako, ā, i noho mai ki ōna rekereke, ki ōna waewae, akoako ai i te reo, ā, whakawhanake reo, ā, ako nā mōhioranga he nui i riro atu ki nā kaiako. Ana, mātou tonu, mātou rawa atu o Hoani Waititi, kai, kai a mātou ētahi o mātou kaiako. Ā, ana, ko rātou nā wana tino ākonga i nā tau kua hipa. Me te aha nā wai i tokotoru a Paewhiti, kua tokorua. Ko tokorua ināianei, āe. Taiwā ake nei, ā, ka moe nei a Te Panekiretanga, ā, kua titiro ki hea rā, ka aha rā. Engari, ko te wānanga i te whakaaro i tētahi kararehe hou, ā, ana ko tērā kei te kororotia i tēnei wā. Eke ana te kōrero ko te kura hunatanga o te kupu, kua riro. Kei te tuakana haere. E, e, e kukutia nei te, te, te roimata ki a koe. Engari, ah, haere, haere ki tō kuia e tatari mai rei a koe. Haere, haere. Kei tangi noho. Te Okiwa, reira. E te iwi i tēnei wā kei tōku taha te, te, te tangata, te mata o te karere i tēnei wā, e Te Manahau tēnā koe. Te Okiwa tēnā koe. Ā, tuatahi, ā, i, he, he pirihonga, he, he, tō hononga ki tēnei o ngā koroua, ā, i pēhea nei tō kōrua hononga? Ā, mai rānō i roto i ngā tau i taku haerenga ki Te Whare Wānanga o Waikato, ā, tōna 25 tau ki muri nei, ā, ka tūtaki au ki te, te whare huia, ā, nā wai nā, nā wai rā, nā wai rā ka, ka tupu te whanaungatanga i waenganui i a, i a māua. Nā te matenga o taku pāpā 20 tau ki muri nei, ana, ko ia te, te pāpā i ara ake, hei, hei pāpā mōku, hei kaiārahi i a au, ana, Ko te hahau pōro anō hoki tērā tākaro i Rangitāmiro i a māua ki a māua. Nō reira ko tō māua aroha ki te reo, ki ngā tikanga, ki te mātauranga Māori tae atu ki tō māua aroha ki te hahau pōro. Nā, nā ērā āhuatanga i piri ai māua, anō nei he, he pāpā me tōna tama. Koirā hoki te āhua o tana whakaako mai i au, anō nei he tama ahau nāna, ana ko taku aroha ki a ia he aroha mutunga kore, he aroha tē taea te whakangāueue, te whakamātautau. Ka mutu nāu tonu te whakahau i runga i te marae ātea i te ata nei, ka ngoho mū koe i runga i ngā marae o te motu, nē hā? Āe, koirā te whakaaro i toko ake i au e kōrero ana i te ata nei. I te whakaaro ake au, he aha koe ia te tohu nui hei whakatakoto māku ki taku pāpara, kia mōhio ai ia ki te aroha nui ōku ki a ia, ki te kauanuanu nui ōku ki a ia. Ana, i au e kōrero ana, e whakatepe ana i taku kōrero i te ata nei, ka whakaaro ake au, ā, akene pea, me whai au i tana tauira. Nā te mea, te matenga o tana makau, o Aunty Niwa, Whaea Niwa, ana, ko tana whakatau, kia noho wahangū ia mō te tau kotahi, kia kaua ia e kōrero i runga i ō tātou marae hei tohu aroha ki tana makau. Ana, ka whakaaro ake au, ā, me whai au i te tauira a taku pāpara, ana, ka, ka hua ake tērā whakaaro, ana, ka puta i te waha, ka kī au ki te marea, i te marae i te ata nei, ā, e hoa mā, ā, ko te manahau tēnei ka noho wahangū, he, he tohu aroha ki taku pāpā, ki Te Wharehuia. Pātai whakamutunga e te manahau, ā, whakapaua e te tangata nei ōna kaha katoa ki te ao Māori, he aha tana ōhākī ki tō tāua ao? Āe, hoa, he maha. Tē taea te tatau. Kei te mōhio tātou ki ngā, ngā hua nui kua puta i a ia, ngā mahi whakahirahira kua oti i a ia hei, hei painga mō te katoa. Te kōhanga reo, te panekiretanga o te reo, ngā kura reo, ngā kaupapa reo i roto i te whare wānanga, te ingoa o Te Matatini, te aha atu, te aha atu, te aha atu. Tē taea te tatau. Hoi anō, kei a tātou ināianei te pīkauranga nui, ā, ko, ko tā tātou mahi he, he whakatutuki i ōna moemoeā, ā, kia kaua tō tātou reo e, e horokiwa, e kore hāhā i te mata o te whenua. Nō reira, kei a tātou iāianei, kei a tātou iāianei, nō reira, me pirihonga tātou ki a tātou kia pai ai tā tātou whakatutuki, ā, i ngā wawata taumata rau o tō tātou pāpā, o tō tātou huia kaimanawa rā o Te Wharehuia. Te Manahau, tēnā koe. Otirā e te iwi, hei te pō nei ka poroporoākītia a Te Wharehuia, ā, e te huhua tāngata ka, ka piki mai ki runga i te marae i te rā nei. Ka mutu hei te 11 o ngā hāora i te ata o āpōpō ka takinga ngā karakia whakamutunga mō te whītiki o te kī, mō te tohunga o te whakaiti ki tēnei marae ōna, ā, whai muri ake i tērā ka tanumia ki te taha o tana makau i a Niwa, ā, i Ngongōtaha. Nō reira, e te iwi, Tēnā koutou. Te Okiwa McLean kōrua ko Scotty Te Manahau Morrison ngā pū kōrero o Te Karere e mihi ana ki a kōrua tahi.